Slick Tate. Oh. Abamba maikolo wevu satakonzeka kuyesa kuwatutula satakonzeka abamba maikolo wevu. Mwali kumene naimisa amene apeza mwembwewero alipira butsi anenananene. Ndikambirane nawo kaya mfumu. Iya. Ine simu. Ndilankhulane nawo kaya mfumu. Ngoda kuchara iya. Mfumu yanga tilankhulane. Abamba maikolo wevu satakonzeka kuyesa kuwatutula satakonzeka abamba Kuti zimangopera kuvuta. Kuti muromo yachere kunongorwa nongora kumaso kuti ine yovuta. Zimangopera sifumu yovuta, ine sifumu yovuta oro pang'ono. Zedi zedi. Mangora basi muromo kunongora muromo yachere. Ine ndifumu. Koma sizachitika bwinobwino. Bwinobwino basi, bwinobwino basi. Ndekuti sifumu yovuta. Pepani wanga woyamba apite kwa mfumu yanga inu makhala pano, ndipo pepani wanga wachiwiri apite kwa anamalira nonse, pepani wanga wachitatu apite kwa kumpingo komanso wachipani. Ine monga nyamata mmodzi wachansozi mmuzi muno titazungulira tachita motere, koma mundikhululukirako sinditana mayina onse. Afumu yathu ya mudzi muno yapereka 50 kwacha, ndipo akhansala opuma apereka dengu la ufa ndi 3000 kwacha, ndipo achipani apereka 20,000, akumpingo apereka 5,000, ndipo ndalama zonse imene agwira ntchito ndi 700 kwacha. Ndalama imene apita kwa anamalira komanso kumudzi kwa dzukulu 700 kwacha, ndipo ndalama yomwe tatsala nayo ife achansozi ndi 700 kwacha. Zikomo. Pepani amene anali mnyamata wathu mmudzi muno wa chansozi. Pa nthawi ino mfumu yanga mundilole nditanda kubanja kapena kuna kuti amalume ake ajanasi ndi nthawi yanu akubanja. Mfumu yanga muli apa. Pepani ampingo, pepani wina wa chipani komanso mudzi wonse muli pano. Ife akubanja kwathu ndikulira monga tonse tikudziwa nyengo imene yatikwerayi. Ine monga malume wake wa Janasi ndilokhudzika kwambiri ndi imfayi. Janasi wamwalirali wachichepere. Janasi sanandisiyire oloka mpwanga kena ayi, sindingabise pamenepo. Janasi anabadwa mchaka chichakunali njala. Janasi ameneyi maphunziro ake adachitira komwe uko kuluwana kumene anapanga za nursing. Janasi ameneyi chomwe chatibera Janasi abale muli apa ndi chifuwa, chifuwa icha cha esime. Janasi adavutika nacho chifuwa chimenechi, ndi chimene chatibera m'bale wathu Janasi. Esime alibera Janasi pamudzi pano. Esime alibera Janasi. Esime ngamene watibera Janasi. Pa nthawi ino timati mundilole ndipo timati titero kuti tiyitane afumu anu ake mudzi uno. Nthawi ya mfumu yake. Pepani yanga yoyamba tupite kubanja amene kumachitika mwaliro. Pepani yanga yakawiri ipite kumupingo kumene kumapembera mwalimu Janasi. Pepani yanga yakalitatu. Ipite kwamene amagwira ntchito Karimu Janasi. Ine twema pano ngati fumu ya muzi ino, ndipo tuli fumu ya dandaura kwambiri. Madandaura yanga iti tuli yambirimbiri. Tukamafanguna na ing'ono ngati imene zimetumakala munthu yolira kwambiri. Kusiya magogo. Muzi ingala ndi ndani. Tuli munthu ya soni kwambiri. Soni wanga ni wambiri ni wozaza mutima. Janasi tukanakala nyota nyama tamezi kuna bwesa tukuko kuno kuziko ya Malawi. Twamva kale kuti nationali kumabunda kuja, sukulu za kuza kumunda. Ine monga fumu ya muzi ino, tulibe mawu ya mbiri, mawu yanga ni ing'ono. Tamba programu ya maregeza munyamata ujayo, wanena kuti kumpingo kumapali kuja, kumaso karemu kansara yopuma. Pepali mwana na kumakaga tindikunena kuti yosa inamwari ya kumaturi moyo. Koma ndiri munthu yasori kwambiri, sori yanga ni yakawiri yagona apa. Fumu tuzipasa uremu fumu. Fumu ni amene basunga musi. Makuru muri pano. Kuna mopha burungu yangara kumbwambwa. Fumu tukaje masamba. Fumu tukaje masamba. Darama wambiri mine mwatura darama wambiri mine kukula kwa kuku. Ndiri munthu yasori kwambiri. Karimu Janasi, turi moto makura suga. Ai, Karimu Janasi. Amupingo pitiriza ni programu amupingo. Amupingo. Ai. Pepani akubanja. Pepani atutose tafika pano komanso fumu yanga. Ine chokamba chambiri ndilibe. Koma popesa zachitika motere Mulungu amadziwa ndithu. Tilibenso chimene tingachite koma iye akudziwa chimene akuchita. Ndimafuna ndipemphe tandipatseni kolasi imodzi. Hallelujah! Hallelujah! Okondedwa abale, ndimafuna ndikuwuzeni chinthu chimodzi. Imafika nthawi imene aliyense pa moyo wake amanyamulidwa kawiri. Kunyamulidwa koyamba ndi kumene umakhala kuti mwana wabadwa sukudziwa chimene chikuchitika ngakhale sokuyankhula. Kunyamulidwa kachiwiri ndi tsiku ngati ili umakhala sukuzindikira kena kalikonse, sukuganizira kuti kodi chikuchitika ndi chani. Popeza ndayima pano ndi padzuwa, maso anga anayamba kugonja ndithu. Ndimafuna ndipemphe atsogoleri ndiwerengereni Chivumbulutso 14 verse yake 13. Mwasangasanga. Ndili pamawa mwasangasanga. Akuti ndipo ndinamva mawu ochokera kumwamba. Ndikunena. Lemba kumwamba ndikunena. Wodala kufa akumwalira mwa Ambuye. Kuyambira tsopano inde anena mzimu kuti ukapumule kuzolemetsa zawo, pakuti ntchito zawo pepani ndi mawu ndithu yawo, pakuti ntchito zawo zitsatana nawo pamodzi. Amen. Ndimafuna ndikutsimikizireni ndikukumbutsani anthu nonse mabwera pano kuti uthenga umene ukukhawidwa pano si wa munthu amene wamwalira papayi. Uthenga umenewu ukupita kwa ife otsala. Amen. Titsiri tikakhala mu mtima mwathu titsiringalira malingana ndi mawu amene akunena. Odala amene akufa akumwalira mwa ndani kodi? Ndi chifukwa chani mawu akutitsimikizira zimenezi? Nkhani ili pano ndiyo kunena kuti aliyense apa Tsiku ngati ilili lidzamupeza ndithu. Koma ngati silisamalitsa zochita zathu, ndikuwuzani tidzasowa kofikira. Sindikufuna kukutherani nthawi, malingana kunja kuno ndikwadzuwa, komanso malirowa akapumula. Ndimafuna ndingokupemphani kuti mwina pakati pathu tilipo ena amene sitingathe kuzika kuti zoti kodi ineyo ndili pati, ntchito zanga zimene ndikuchita kodi ndi zotani, ikadzafika tsiku ngati limeneli kodi ndikufa mwa Ambuye ndikafikira kuti. Mwina pamene mulilipo mungonditsata ndi pemphero ili mu mtima mwanu. Sindikufuna kuti mukweze manja popeza anthu ambiri ndithu pamalo pano tafika osiyanasiyana, azintchito zosiyanasiyana, sindikufuna kuluzana zanu, koma kudzichepetsa kumene muchite pa tsiku la lero ndikutsimikizirani zidzakuchitirani ubwino mtsogolo. Ndipemphera nanu, titseke m'maso tipemphere. Mulemekezeke, mutamandike Mulungu wanga wakumwamba, popeza tizindikira kuti tsiku ili palibe amene amalidziwa koma inu nokha ndi amene mumalidziwa. Pakati pathu pali miyoyo yotayika yambiri. Jehova, ndikupemphera nawo akhudzeni, akumbukireni kuti tsiku ngati likadzabwera Yehova adzakapeza kofikira. Khudzani mitima yawo nyengo zawo zonse. Mwa Yesu Khristu apempheze ndikuyamika. Amen. Ndiyamika kumwamba popeza tsiku ili Yehova amalidziwa, koma monga momwe tachitiramo ndipemphe amene mukutsogolera mwambowa mupitirize. Zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni. Akatifotokoza za programu yakuendedwe kuchoka malo ano kupita kuja kumanda kumene ili nyumba yomaliza m'bale wathu Janasi agonapa. Mayenera ali motere patsogolo pakhala anyamata awiziwo, ndipo pambuyo pake pabwera mfumu anu ake mudzi uno ndi tuna zake. Pambuyo pake pakubwera azimayi onse, pambuyo pa azimayi pakubwera ngozi zimene zili zovuta zili apasi, ndipo azibambo tonse tibwera kumbuyoko. Timati titero kuti tinyamuke kuberekeza mfumu yathu ziko. Slick Tate. Oh, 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 oh. Abamba maikolo wefu satakonzeka kuyesa kuwatutula satakonzeka.